¿Has sentido alguna vez cómo el silencio en una noche sin luna pesa más que cualquier sombra? Así era aquella noche en el Japón antiguo, donde la oscuridad no era solo falta de luz, sino un territorio que debías atravesar con cada sentido alerta. Te despertaste en la penumbra, apenas rasgada por el tenue fulgor de una lámpara de aceite, cuyo resplandor oscilaba cálido pero débil, proyectando sombras alargadas y temblorosas sobre las paredes de madera envejecida que te rodeaban. El aire estaba impregnado del aroma profundo y áspero del humo, mezcla de incienso y leña quemada, que se enroscaba lentamente en tus fosas nasales, pesado y persistente, como una manta densa que te envolvía sin prisa. Tus manos, aún temblorosas y torpes, buscaron la familiaridad del biwa apoyado a tu lado. La madera rugosa, desgastada por el tiempo y el uso, mordida por las costuras de los años. Tus dedos acariciaron sus cuerdas polvorientas con cuidado reverente, cada hebra gastada bajo tu tacto recordándote la tarea interminable que vivías cada noche. Afuera, el viento merodeaba entre las hojas secas, arrastrándolas lentamente por el suelo frío y húmedo. Un murmullo lejano de lluvia caía sobre el delicado techo de paja, casi susurrando una melodía apagada, cómplice silenciosa de tu vigilia monótona. Si hoy perder la señal de internet es una pesadilla, imagina entonces perder el susurro tenue de las cuerdas del biwa en la noche más silenciosa. Sin ellos, la noche devendría un vacío insoportable, un espacio donde el tiempo se estiraba hasta volverse infinito, y el silencio se convertía en el único paisaje que tenías para transitar. Te descubriste consciente de cada pequeño sonido, el crujir del tatami bajo tus pies cansados, la respiración pausada del aire que se colaba por los resquicios, la textura áspera de la madera contra tus palmas. La rutina se desplegaba ante ti como una cinta inagotable, las mismas historias, contadas una y otra vez, sin escucha ni respuesta, solo el eco de tu propio susurro interno acompañándote en la oscuridad. Era como un ritual perpetuo, una coreografía lenta, donde cada movimiento debía ser medido, cada nota arrancada con sumo cuidado para no perturbar más de la cuenta aquella calma desolada. A veces, apenas un destello de esperanza asomaba, una brisa tibia que rozaba tu piel, o un leve cambio en la melodía del viento, recordándote que, aunque la noche fuera larga, siempre tenía un final. Pero entonces un sonido inesperado quebró el orden de la noche. No fue un grito ni un golpe, sino un crujido sutil, contenido, casi imperceptible como el despertar lento de algo vigilante en la oscuridad. Tu cuerpo se tensó. Instintivamente, el biwa siguió suspendido entre tus dedos con delicadeza, mientras tu atención se afinaba hasta un filo. La noche, antes aliada silenciosa, se convirtió en un vasto enigma que exigía vigilancia. Oye, antes de que Morfeo te atrape por completo, revisa si aún estás suscrito. Para algunos, el botón desapareció y no quiero que pierdas las próximas historias para dormir. Aprovecha y deja un like suave como una almohada. Cuéntame en los comentarios desde dónde me escuchas y qué hora es allá. Tu interacción mantiene vivo este rincón de calma. Gracias por ser parte. La quietud persistía, densa y casi palpable, mientras tus ojos intentaban acostumbrarse a la penumbra creciente que se expandía lentamente más allá del débil resplandor de la lámpara. La madera envejecida que te envolvía
parecía absorber cada hebra de luz, dejando estelas oscuras que se extendían como dedos alargados, tocándote casi con timidez y al mismo tiempo con una amenaza sutil. Tus sentidos estaban agudizados, y esa atención constante hacía que cada sonido, por pequeño que fuera, cortara el silencio con una precisión casi dolorosa. Sentiste el roce tenue del aire que se colaba por el marco de la puerta, un suspiro de la noche moviéndose con lentitud implacable, deslizándose sobre tu piel como el recordatorio silencioso de que no estabas realmente solo. Tus dedos se separaron con sumo cuidado de las cuerdas del biwa, dejando que su recuerdo se hiciera desvanecer lentamente, mientras tus ojos exploraban el reducido espacio en busca de alguna señal, algún indicio que no lograba descifrar a simple vista. El aroma persistente del humo seguía allí, mezclándose con el pesado olor a madera húmeda y hojas secas, formando una mezcla que asentaba una atmósfera densa, casi tangible, a tu alrededor. Respiraste profundamente, notando cómo el frío penetraba por las mangas de tu ropa, descendiendo sobre tu piel con la calma helada de un susurro olvidado. Cada paso que diste fuera del tatami hacia el suelo de madera fue deliberado, medido con paciencia extraordinaria. Sentiste la rugosidad y las imperfecciones de la madera bajo la planta de tus pies, tan lejos del suave tatami, un contraste que te recordaba la fragilidad de tu posición, que el sonido de tu respiración mezclado con el ocasional crujido lejanamente resonante del viento afuera formaban una coreografía de sonidos mínimos, apenas perceptibles, que transformaban el espacio en un escenario de sombras inquietantes y silencio expectante. Tus manos siguieron con atención cada hilo de luz que recién surgía en el ambiente, explorándola con detenimiento lento y fascinante. Al avanzar, la habitación parecía condescender a tu presencia, acomodándose a cada pequeño movimiento que realizabas. La temperatura descendía con suavidad, y sin prisa, un leve olor a tierra mojada comenzó a mezclarse con el incienso y el humo, punzante y frío, como si la noche misma hubiera decidido recordar la humedad que la muerte dejaba en el aire después de la lluvia. La luz de la lámpara parecía titubear, su resplandor vacilante dibujando sombras intermitentes que danzaban para ti en las paredes, creando figuras lentas y sinuosas, irregulares, como si el propio tiempo se desplegara en formas tangibles. Dilatándose en cada curva, cada sombra imprecisa, el murmullo tenue de la lluvia se hizo más presente en ese momento, reverberando de forma sutil y uniforme sobre las hojas en el suelo y el techo de paja, como una melodía incansable pero serena. Esta armonía líquida te invitaba a un estado de calma que parecía luchar contra la tensión persistente, un roce delicado en medio de la densa oscuridad. Te detuviste por un instante, permitiéndote percibir el zumbido leve de la vigilia mezclado con el aire frío, el peso del silencio y la textura áspera de tu kimono posándose lentamente sobre tu piel, dando una sensación de contención. A medida que tu cuerpo se adaptaba a la quietud prolongada, una sensación de algo expectante comenzó a emerger, sutil pero constante, como un latido apenas audible que reclamaba tu atención. El crujido que habías escuchado antes no era un error ni una invención de tus sentidos.
Algo en el aire se removía, una presencia oculta que no querías enfrentar directamente, pero que no podías ignorar. Sentiste el cabello erizarse suavemente en la nuca, mientras tu mente se centraba en los contornos oscuros que no podías descifrar del todo. Con la tensión palpable en cada músculo, cada fibra de tu ser. Tus dedos volvieron a tocar el biwa, esta vez con lentitud reverencial, rozando con un esmero extremo cada cuerda, reproduciendo un gesto que era tanto un acto de vigilancia como un ritual. El tacto del instrumento, marcado por el desgaste y la antigüedad, te recordó la fragilidad de todo aquello que sostenías con tanto cuidado. Los minutos fluían como un río pausado y continuo, y cada pequeño roce de la madera con las yemas de tus dedos se convertía en una ancla contra la incertidumbre creciente. Volviste a tensar la cuerda lentamente, sintiendo con atención cada vibración, cada eco sutil que emanaba casi inaudible. Tus pasos nuevamente resonaron a un ritmo marcadamente lento, mientras te desplazabas hacia la puerta principal, el lugar donde alguna respuesta o confirmación debería encontrarse. Tus palmas rozaron la madera fría y áspera del batiente, y notaste cómo la humedad del aire parecía penetrar aún más en aquel material, volviéndolo reconociblemente vivo, respirante en su quietud. Te inclinaste para escuchar con mayor atención, inclinando la cabeza para captar hasta el más mínimo sonido que la densa oscuridad pudiera filtrar. La respiración, lenta y espontánea, se mezcló ahora con un leve suspiro distante. El viento, tal vez, o alguna presencia que aguardaba oculta en las sombras. Un tenue ruido traspasó el eco grave de la noche, como pasos lentos y cuidadosos que se aproximaban, pero sin prisa, como si fueran medidos y delimitados por una voluntad que no buscaba ser revelada. Tus músculos se tensaron y el aire pareció congelarse por un instante, mientras el tiempo se aceleraba solo en tu interior, desgarrando el silencio con anticipación contenida. Sacudiste ligeramente la cabeza, como si quisieras librarte del peso de la expectativa, y te preparaste para un movimiento que más que rápido debía ser preciso, minucioso y sumamente controlado. Y entonces, justo cuando la sombra pareció acercarse lo suficiente para ser tangible, un profundo suspiro escapó del otro lado de la puerta, acompañado por el tranquilo latido de algo que palpitaba más allá del umbral. Fue en ese momento que, sin saber cómo, el mundo entero pareció contener la respiración contigo, atrapado en ese instante suspendido que aguardaba la próxima disminución, ese próximo paso que debía dictar el ritmo de una noche interminable. Y de repente tus ojos se fijaron en un objeto que hasta entonces habías ignorado. Un débil destello metálico entre la oscuridad, reflejando una luz que parecía no pertenecer a aquel tiempo. Una llave, cuidadosamente colocada, colgando de un clavo sobre la pared, invisible hasta ese preciso momento, como si la noche misma hubiese esperado a que la encontraras. Una llave. Su presencia inesperada, tenue y casi frágil, colgaba frente a ti, suspendida, en el aire denso y oscuro que llenaba la habitación. El metal frío reflejaba la luz vacilante de la lámpara de aceite con destellos titubeantes, dibujando pequeñas sombras que vibraban en las paredes envejecidas. Lentamente, tus ojos se posaron en ella, como si aquel objeto oculto
aguardar a que lo tomaras para revelar secretos que habían permanecido sellados en la penumbra de aquella noche interminable. Con la respiración contenida, tu mano se extendió hacia la llave con una lentitud medida, cada músculo consciente de la cautela que debía mantener para no perturbar el equilibrio precario de ese espacio silencioso. El roce del metal contra la piel, frío y áspero, rompió apenas la monotonía del tacto seguro de la madera bajo tus dedos. Sentiste el peso inesperado de algo que, aunque pequeño y simple, cargaba con la promesa de un cambio sutil, una llave a lugares y preguntas que parecían tan antiguos como el propio tiempo que envolvía aquella casa de madera y sombras. El murmullo distante de la lluvia, persistente y rítmico, se mezclaba con el susurro inquietante del viento, creando una melodía tenue que acompañaba tu movimiento. La atmósfera parecía tornarse aún más densa, intensificada por la presencia inevitable de esa llave, como si el aire mismo se hubiera cargado con una electricidad silente. La incertidumbre se filtraba en cada centímetro de la habitación, y tu cuerpo reaccionaba con un cosquilleo callado que descendía hasta la punta de tus dedos, donde aún sostenías el antiguo objeto. El tiempo pareció ralentizarse, mientras tus pasos se encaminaban hacia la puerta principal, el umbral que cisqueaba con una promesa tan clara como inquietante. Al acercarte, la madera áspera y fría del batiente transmitió su humedad, una humedad que arrastraba consigo historias grabadas en cada fibra, escuchas invisibles, que solo alguien en total silencio podía captar. Inclinaste la cabeza, atento a cada suspiro del aire, cada leve variación en la respiración tenue de la noche que esperabas descifrara alguna señal. Tus dedos temblaron al insertar la llave con suma delicadeza en la cerradura. El metal giró con un suspiro prolongado, un ruido bajo que crujió como un eco que retumbaba no solo en la madera, sino también en tu pecho. En ese momento, la puerta se abrió con una lentitud infinita, revelando un pasillo envuelto en sombras aún más densas, un corredor que parecía estirarse como un suspiro que no terminaba. Tus ojos tardaron en acostumbrarse completamente a la penumbra, pero poco a poco al avanzar, fueron desentrañando detalles casi invisibles. Las tablas del suelo, gastadas por el paso de otros tiempos, reflejaban minúsculos destellos de la luz colada desde una ventana lejana. El aroma salado y otoñal de la tierra mojada se mezclaba con el persistente olor a humo y sombra, creando una fragancia enigmática que se fijaba en tu memoria con una insistencia silenciosa. El viento exterior parecía haber quebrado la presencia monótona que cargaban las paredes, como si el aire mismo hubiera decidido infiltrarse en el vientre cálido y pesado del corredor. Cada movimiento tuyo era medido, un ritual preciso que te permitía sentir el pequeño crujir del suelo bajo las puntas de tus pies, el roce imperceptible del tejido de tu kimono contra tu piel, la presión sutil de tus palmas contra la pared mientras avanzabas guiado por una mezcla de incertidumbre y necesidad. El silencio, lejos de ser simple ausencia de sonido, era un amigo complicado que te seguía con cada respiración, multiplicando cada detalle, haciendo que el murmullo del aire se tornara un coro de advertencias. Sin embargo, el miedo era una sombra diluida, un susurro que nunca se convertía en clamor. Un hálito frío rozó tu nuca, el viento se coló nuevamente por alguna grieta, arrastrando consigo un leve olor a madera mojada,
a un bosque lejano de hojas caídas olvidadas por el tiempo. Sin prisa, tu mano volvió a buscar el biwa, apenas rozando sus cuerdas con la punta de los dedos, produciendo un sonido casi imperceptible que se fundió con la serenidad tensa del pasillo. Era un simple pulso de vida e intención en medio de un espacio donde la quietud reinaba, un testigo milenario que te acompañaba en aquella caminata interminable hacia lo desconocido. Más adelante, una luz pálida comenzó a filtrarse a través de una rendija en las puertas que cerraban el corredor. Se trataba de un resplandor tenue, un brillo húmedo y opaco que parecía palpitar con la cadencia lenta del propio corazón de la noche. Te detuviste, midiendo tus sentidos, abriendo tus pulmones para absorber la mezcla de aromas, sonidos y sensaciones que en ese instante formaban una especie de danza etérea, casi inaccesible para la mente normal. Tu cuerpo entero se tensionó, consciente de que esa pequeña irradiación significaba un punto de inflexión, un límite que debía atravesar con un cuidado extremo y una paciencia infinita. Extendiste una mano hacia la puerta, sintiendo el frío que despedía, una temperatura que hablaba de aislamiento y de secretos guardados durante años. El peso del silencio fue rompiéndose poco a poco, como una cortina que se levantaba lentamente, dejando asomar el siguiente capítulo de aquella noche que parecía no tener fin. El pasillo aguardaba, oscuro y húmedo, y la llave, todavía firme en tus dedos, parecía ahora una promesa clavada en tu piel, la única señal clara en medio de un mar de sombras. Y justo cuando tu mano rozó el frío metal de la aldaba, un suspiro largo y apagado descendió de lo profundo de aquel corredor, un sonido que no era ni viento ni eco, sino el latir calmado y persistente de algo que, invisible, se movía en la penumbra, esperando pacientemente a que tuvieras el próximo paso. La puerta se abrió con un susurro frío y prolongado, como si el tiempo mismo exhalara un aliento contenido al permitirte pasar. El umbral reveló un pasillo más oscuro que la noche que acababas de dejar atrás, un corredor que parecía más una prolongación del vacío que un espacio tangible. Tus ojos, aún ajustándose a la penumbra, captaron la textura gastada de las tablas bajo tus pies, surcadas por cicatrices mudas de pasos antiguos, voces olvidadas, que se entrelazaban con el crujido que emitía la madera al sostener tu peso. El aire se espesaba alrededor, cargado con un olor distinto, una mezcla leve y herrosa que se entrelazaba con el persistente aroma de humo y madera húmeda, como si la casa respirara en sinfonía con la tierra mojada de afuera. Avanzaste con lentitud exagerada, cada paso controlado y medido, para no romper la frágil armonía de sonidos mínimos que te rodeaban. El roce suave de tus sandalias contra el suelo de madera y el susurro casi inaudible del aire frío que colaba por las grietas formaban una coreografía silenciosa, adornada por el zumbido intermitente que provenía del incienso distante. Al grado que te adentrabas en el corredor, las sombras parecían amontonarse, abrazando cada rincón con una densidad casi sólida. El impulso natural de tus ojos fue buscar la fuente de esa densidad, pero solo encontraste la letra nebulosa de las paredes, oscuras y acompasadas como un latido contra tu piel.
La humedad perforaba la madera con delicadeza lenta, una caricia invisible que te erizaba la nuca, recordándote la fragilidad de la frontera entre lo que se ve y lo que se intuye. Sentiste cómo la temperatura descendía paulatinamente, dejando una fresca capa sobre tu piel que se anidaba justo en la línea entre el kimono y el tacto del aire. Un contraste nítido y persistente. Respiraste con calma, permitiendo que el aire frío y denso entrara en tus pulmones, llenándote con su peso tibio, como la sensación áspera de la tierra mojada tras la lluvia. Esa profundidad te conectaba con el silencio que reinaba, un silencio cargado de expectación, donde cada eco se alargaba hasta convertirse en una nota sostenida que vibraba en el estómago y en las puntas de los dedos. Tus ojos buscaban incesantes algún destello que guiara tus pasos. Y entonces lo viste, a lo lejos, la tenue luz de una rendija filtrándose, apenas un hilo de plata resbalando por las fisuras de una puerta cerrada. El resplandor no rompía la oscuridad, sino que parecía fundirse con ella, un destello opaco que palpitaba al compás de tu respiración contenida. Lo observaste sin prisa, sintiendo cómo el peso del momento aumentaba en tu pecho, la lenta acumulación de tensión que venía marcada por cada leve movimiento de la atmósfera. El susurro distante del viento se hizo más presente, arrastrando un hálito húmedo y frío que renovaba la sensación de que algo, oculto tras aquella puerta, aguardaba con paciencia estoica. Tus pasos se hicieron aún más lentos, hipnóticos, como si cada instante arrastrara consigo siglos. El roce de tus palmas contra las paredes, ásperas y frías, revelaba la historia muda y penetrante que allí se alojaba, mientras tus dedos se aferraban a ella para buscar equilibrio y un punto fijo en esa vastedad vacía. Era un contacto antiguo, con memoria, que susurraba secretos enterrados, relatos sin voz que sólo la calma vigilante lograba escuchar. Al llegar a la puerta, la frialdad del metal de la aldaba bajo tus dedos te estremeció. La llave permanecía aún en tu mano. El peso del objeto parecía crecer en ese instante, llenando el silencio con una promesa muda. Giraste la llave con paciencia infinita, sintiendo el sonido áspero de los engranajes cediendo al movimiento. Un crujido que resonó sin prisa, reverberando a lo largo del pasillo y hasta en el interior de tu pecho. La puerta cedió, abriéndose lentamente como si despertara de un sueño milenario. Adentrándote, el aire cambió. La sensación de humedad persistía, pero ahora se mezclaba con un aroma más profundo, casi metálico, frío y claro, como el destello de un secreto apenas velado. Tus manos rozaron las paredes a medida que avanzabas, sintiendo su rugosidad contra la palma, grietas que parecían marcas de cicatrices invisibles. El suelo bajo tus pies crujía en un ritmo pausado, acompasado con tu respiración serena, y la penumbra se adentraba aún más, envolviendo cada detalle con una neblina ingrávida. Un leve suspiro descendió del techo, como una brisa vecina al límite de la percepción, incertidumbre que palpaba detrás de cada sombra. La extraña música del silencio te invitó a avanzar sin prisa, recordando que aquel corredor era tanto un paso hacia adelante como un descenso hacia lo desconocido. El tacto del kimono rozaba con delicadeza tu piel,
una constante familiar entre el oleaje de sensaciones nuevas que te envolvían. Más lejos, por un resquicio en la penumbra, un hilo de luz descendía en un haz suave, haciendo bailar partículas de polvo como pequeños destellos de un universo contenido. Te acercaste con cuidado, sintiendo el aliento entrecortado del corredor, el latir pausado que parecía registrar no solo tus pasos, sino el ritmo mismo de la noche eterna. El olor cambió sutilmente, ahora con un matiz de madera quemada y tierra húmeda que parecía hablar de un fuego lejano. Un calor oculto que traspasaba las paredes para abrazar la penumbra. Tus dedos temblaron al rozar el borde de una figura oculta tras la sombra, un objeto pequeño, sólido, cuya forma apenas se distinguía entre la oscuridad y la luz débil. La tensión se hizo palpable. Tu cuerpo entero se comprime en un suspiro silencioso, consciente de que aquel hallazgo era un umbral, una invitación a dejar atrás la quietud y enfrentar lo que hubiera al otro lado. El pasillo se dio un último eco, un ruido sutil como una respiración profunda y contenida llenó el espacio, y entonces supiste que no estabas solo. Sin embargo, no hubo movimiento brusco, ni amenaza abierta. Solo la presencia oculta aguardaba, paciente y serena, en el borde exacto donde la sombra y la luz se fundían. Tus ojos descansaron en el objeto, una sombra inmóvil que parecía alzar la voz del silencio para narrar algo aún por desvelar. Y mientras tu mano se extendía por última vez, el frío del metal, el susurro del viento y el palpitar de la noche se entrelazaron en una sinfonía callada, como un preludio apenas sentido, que quedaba suspendido en el aire, como la promesa contenida en la oscuridad antes del amanecer. La puerta entreabierta apenas susurraba al abrirse, un leve murmullo que se colaba por el filo de la rendija, invitándote a entrar en un pasillo donde la oscuridad parecía haberse espesado, como si cada sombra guardara un secreto propio, tejido delicadamente en la penumbra. Tus ojos, todavía adaptándose a la ausencia de luz, captaron primero la textura de las tablas gastadas bajo tus pies, cada una marcada por grietas y surcos que narraban historias sin palabras, deslizándose lentamente bajo el roce contenido de tus sandalias. Un aroma a tierra mojada creció paulatinamente, mezclándose con el humo persistente que todavía llenaba el aire de la habitación que habías dejado atrás. Esa fragancia fresca y húmeda te envolvía, recordándote el bosque cercano y las hojas caídas que el viento empujaba, ocultas bajo el manto oscuro de la noche. La temperatura descendía con suavidad, un frío tenue que se posaba en tu piel como un suspiro olvidado, mientras tus dedos buscaban la aspereza de la pared al avanzar, esa superficie rugosa que parecía contener la memoria de cada paso dado en aquel corredor. A cada movimiento, la madera crujía suavemente, resonando como un latido acompasado a tu respiración medida. El silencio era denso, pero no absoluto. El viento que susurraba por las grietas traía consigo ecos lejanos, un vals de sonidos profundos que se confundían con el quieto vibrar del incienso encendido en algún lugar distante. La penumbra te abrazaba, cubriendo las esquinas con una neblina invisible que parecía moldear el espacio alrededor, creando curvas y sombras que se movían despacio al ritmo de tus pasos. Un leve temblor recorrió tu espalda cuando la brisa introdujo un hálito más frío,
rozando la nuca y arrastrando consigo un hálito de hojas mojadas, tierra y madera antigua. Respiraste profundo, dejando que el aire cargado penetrara tus pulmones, llenándote de una calma extraña que peleaba con la tensión quebradiza que estaba anidada en cada fibra de tu cuerpo. La quietud era un despertar sutil, un estado suspendido entre el sueño y la vigilia, lleno de promesas por desvelar y preguntas que no querían ser respondidas aún. Tus manos siguieron el camino por la pared, explorando cada grieta, cada sombra hundida, mientras el pasillo parecía estirarse lentamente ante ti. Un suspiro interminable que se extendía hacia un misterio invisible. Frotaste los dedos contra el tejido áspero de tu kimono, encontrando en esa sensación un ancla tangible que te mantenía firme en medio del incierto vaivén de luces y sombras. Tu mente se concentraba en cada paso, desplegando una coreografía de precauciones, midiendo la presión de tus pies contra el suelo, sintiendo la textura del material viejo que se aferraba a tus palmas. Más adelante, un hilo de luz comenzó a filtrarse a través de una rendija. Era un brillo ocre, pálido, que parecía latir en sincronía con tu respiración. Un pequeño faro en medio de la oscuridad que ofrecía un punto de referencia difuso, casi etéreo. Tu cuerpo se detuvo por un instante, acentuando la atención en ese solo foco y absorbiendo el entorno en una inhalación larga que pareciera calmar la tensión que se había ido acumulando. El murmullo distante de la lluvia, constante como un latido inmutable, formaba una melodía de fondo que parecía envolver el pasillo, acompasándose con el suave roce del viento y el tenue crepitar del incienso. Al llegar finalmente a la puerta, donde el resplandor emanaba, sentiste el metal frío de la aldaba bajo tus dedos, un toque helado que descendió desde las puntas hasta el interior de tu pecho, dotando el momento de una gravedad silenciosa. La llave todavía firme en tu mano parecía adquirir un peso mayor, una presencia que no solo abría cerraduras, sino que también desvelaba caminos invisibles. Giraste el objeto lentamente. Cada movimiento era un acto meditativo, acompañado por el crujir suave de los mecanismos antiguos, hasta que la puerta cedió de manera paulatina, revelando un espacio más profundo, un vacío cargado de historias sin voz. Tus pasos se internaron en la nueva estancia, donde el aroma cambió sutilmente, tornándose más intenso, cargado con matices metálicos y un leve toque a madera quemada, que parecía contar secretos enterrados bajo capas de tiempo. Tus dedos rozaron las paredes, descubriendo una rugosidad más marcada y grietas que acentuaban la sensación de abandono y antigüedad. El aire se mantuvo espeso y húmedo, vestigio de antiguos días teñidos por el paso lento del tiempo y la humedad que la lluvia había dejado impregnada en cada centímetro del espacio. El suspiro del viento desde lo alto del corredor descendía en un latido armonioso con tu ritmo, generando un cuadro de quietud expectante que te acompañaba como un manto suave. La penumbra parecía viva, envolviéndote con una textura casi palpable, mientras el roce del kimono contra tu piel era la única certeza cálida que te afirmaba en ese encuentro con lo desconocido. Cada sonido, cada movimiento de tu cuerpo adquiría una resonancia diferente, transformándose en una sinfonía discreta que solo se revelaba a quienes escuchaban con atención. Pronto, una figura comenzó a delinearse en la penumbra, una sombra que surgía tímidamente del juego de luces y oscuridades,
un objeto pequeño, sólido, que parecía auscultar el silencio contigo. La tensión se concentró en tus músculos, una corriente contenida que recorría todo tu cuerpo desde la punta de los dedos hasta la nuca. Un suspiro detenido que suplicaba la espera antes del inevitable instante. Tus dedos, temblorosos pero decididos, se extendieron para rozar ese objeto, refugiándose en el tacto del metal frío y antiguo. Una promesa silenciosa que hablaba de puertas que aún quedaban por abrir. El pasillo cobró vida en ese instante. Un eco profundo recorrió el espacio desde una fuente invisible. Un reposo que era a la vez vigilia y un preludio para lo que vendría. Supiste entonces, sin necesidad de verlo, que no estabas solo. Una presencia invisible pero palpable aguardaba, serena y paciente, en el límite exacto donde la sombra se confundía con la luz. Y mientras tus dedos cerraban el contacto sobre el objeto, un suspiro largo y tenuemente audible descendió desde lo profundo, una caricia oscura que parecía contener tanto amenaza como un secreto destinado a revelarse en las horas que seguían. La tenue luz que llegaba desde la rendija de la puerta abierta proyectaba un rastro terso e incierto en el suelo gastado del corredor. Avanzaste con una lentitud calculada, midiendo cada movimiento, consciente de que romper el más mínimo silencio podría ser fatal. La madera debajo de tus sandalias susurraba, vibraba sutilmente con el peso exacto de tu cuerpo, y el roce de tu kimono contra la piel se convertía en un murmullo íntimo que solo tú podías sentir. El aire se volvió más frío y húmedo al internarte en el pasillo. Su densidad era tangible, densa como una tela mojada que se pegaba a cada centímetro de tu piel al menor movimiento. Un aroma metálico ascendió, persistente, antiguo, mezclándose con la persistente fragancia de humo y tierra mojada, evocando memorias profundas y raíces que se hundían más allá de lo visible. El murmullo distante de la lluvia se volvió un pulso permanente y tenue, marcando los latidos de la noche misma. Tus manos rozaron las paredes, buscando anclajes en su aspereza. La madera, fría y quebradiza al tacto, parecía contar historias sin palabras. Sus grietas retorcidas eran huellas del tiempo que se enfrascaba en el silencio y la espera. Respiraste con cuidado, sintiendo cómo la humedad acariciaba tus pulmones. El latido del corredor era lento, acompasado a tu respiración cautelosa, y cada paso era una oración muda dirigida a la paciencia infinita del tiempo detenido. El pasillo parecía no tener fin, estirándose en una sucesión de sombras que se superponían como olas negras, ondulantes y densas. Sin embargo, un vano de luz apareció al fondo, reducido a un hilo débil, pálido, que parecía flotar suspendido en la penumbra. Al acercarte, la frialdad del metal volvió a rozar tus dedos al rozar la aldaba. La llave en tu mano resonó con un peso nuevo, más grave, como si el objeto se hubiera impregnado de las historias que el corredor guardaba. Giraste el metal muy despacio, como si cada vuelta fuera desenterrando momentos ocultos en el polvo milenario de la casa. El sonido áspero de los engranajes en movimiento parecía alargar la espera con un suspiro prolongado, resonando en las paredes y reverberando en lo profundo de tu pecho. El mecanismo cedió con lentitud, liberando la puerta
que abrió un camino hacia un espacio aún más oscuro y silencioso. Al cruzar el umbral, una profunda sensación de quietud te envolvió, como caer en un pozo blando y sin fondo, donde la gravedad de la noche se hacía más pesada y envolvente. La humedad persistía, esta vez acompañada por un sutil aroma a madera quemada, como rescoldo viejo que negaba apagarse por completo. Tus dedos exploraron las paredes con un tacto reverente, descubriendo la textura quebrada de la pintura descascarada y la aspereza del tiempo incrustado en cada grieta. El suelo crujía con un rumor distante que combinaba con el susurro del viento colándose por las grietas antiguas. Era una sinfonía quebradiza y tenue que marcaba el pulso de aquel lugar olvidado. Ante ti la penumbra se espesaba y parecía moverse con una vida propia, moldeándose en formas difusas que el ojo intentaba atrapar sin éxito. Un hilo de viento, frío y húmedo, rozó tu nuca, trayendo consigo el aroma fresco y terroso de un bosque lejano, memoria de lluvias recientes y hojas caídas. Sintiendo la tensión clavada en cada músculo, retomaste el biwa, frotando las cuerdas con lentitud, dejando que el sonido naciera amorosamente y luego se desvaneciera como una exhalación, una señal de vida en medio del silencio sepulcral. El pequeño concierto no rompía la calma, sino que la reforzaba, como una oración secreta susurrada en la penumbra. El murmullo de la lluvia se convirtió en un eco acompañante, mientras continuabas adelante, cada paso una mezcla de precaución y una extraña serenidad. Pronto volvió a aparecer, esta vez filtrándose con más fuerza por una puerta entrecerrada. Era un resplandor opaco, amarillo pálido, que alentaba una sensación simultánea de refugio y misterio. Tu mano se posó sobre el frío pomo de metal, y una chispa de aire atravesó el espacio, cargada de expectación y promesas indescifradas. Tus dedos, temblando apenas, giraron la llave una vez más, abriendo el paso a un cuarto del que emanaban sombras densas y aromas profundos, mezcla de maderas gastadas y recuerdos oxidados. Al entrar, tus ojos tardaron en ajustarse a la penumbra, pero lentamente comenzaron a distinguir los contornos de objetos cubiertos por tela y polvo, reliquias de un tiempo que parecía haber quedado suspendido en aquel espacio cerrado. Tu respiración se volvió una calma constante, igual que el leve crujido de la estructura que respondía a cada movimiento lento y medido. Un silencio pesado se asentó, quebrado únicamente por un susurro delicado y casi inaudible, como el paso de algo que no era del todo visible. Una presencia se percibía en la penumbra, inamovible y esperante, ajena al tiempo pero consciente de tu llegada. El aire frío repasó tu nuca, llevando consigo un hálito de tierra mojada y piedra antigua, una respiración ancestral que parecía salir de la misma oscuridad. Extendiste la mano hacia un objeto sobre una mesa, apenas un bulto envuelto en sombras, su forma difusa revelando poco. Al contacto, el frío del metal emergió firme y cortante como un secreto que se resistía a salir a la luz. Un pulso inesperado recorrió tu cuerpo, y supiste que allí, en esa convergencia exacta entre sombra y luz, comenzaba algo que no podía ya ser contenido ni detenido. Y justo cuando tus dedos cerraban el trato con aquel enigma, un leve suspiro, largo e inquietantemente pausado, descendió desde la abismal penumbra, un latido silencioso que llenó el espacio,
con la dulce agonía de la espera. La noche, siempre paciente, parecía sostener el aliento contigo, aguardando el próximo movimiento que desvelaría el camino oculto bajo su manto inexorable. La brisa fría que se colaba por las rendijas del corredor mecía lentamente un cortinaje gastado, susurrando secretos olvidados en la vastedad oscura. Avanzaste con cuidado. La madera bajo tus sandalias crujía con un murmullo tenue que parecía reverberar en el vacío, formando un compás pausado. A tu respiración moderada, el olor acre a madera húmeda y tierra mojada se intensificaba lentamente, mezclándose con la fragancia apagada del incienso lejano. Tus dedos rozaron la pared con suavidad, buscando en el tacto la firmeza que te anclará en aquel río de penumbra. El viento llevó consigo un hálito fresco que rozó tu nuca, un suspiro que heló la piel y te recordó, sutil pero firme, que la noche albergaba más que sombras. La penumbra se espesó un poco más, y las sombras se amontonaron como nubes densas, creciendo en un silencio casi tangible que parecía expandirse con cada paso que dabas. Tus ojos se esforzaron para distinguir más allá de la tinta oscura, atrapando un destello tenue a la distancia, un hilo de luz ocre que pulsaba delicadamente en un umbral lejano. Tus pies se movían con lentitud deliberada, marcando cada paso como un ritual medido, una coreografía silenciosa que evitaba romper la quietud suspendida. El roce del kimono contra la piel era apenas un murmullo, igual que el suspiro contenidísimo del aire deslizándose entre grietas y rendijas. En la calma tensa del corredor, cada pequeño ruido, una tabla que crujía, el latido de tu propio pulso, el lejano tamborileo de la lluvia, se transformaba en un eco prolongado, un latido que resonaba en lo profundo de tu pecho. Al acercarte al umbral donde la luz se filtraba, sentiste el metal frío y áspero de la aldaba. La llave que todavía sostenías en la mano parecía cobrar un peso inesperado, como si al girarla desenterraras no solo el mecanismo de la puerta, sino también horas dormidas y memorias atrapadas en el silencio del tiempo. Giraste con paciencia la llave, escuchando el susurro grave del metal y la madera ceder. Lentamente, la puerta crujió suavemente, desplazándose con lentitud infinita y abriendo un camino más profundo hacia un espacio aún más oscuro y secreto. Tus pasos se adentraron en esa nueva estancia, donde el aire parecía casi líquido, pesado y frío, cargado con un aroma metálico mezclado con el terroso perfume de la humedad. Tus manos buscaron las paredes con reverencia, sintiendo el tacto áspero y quebradizo, surcado por grietas y capilares invisibles que eran las cicatrices del tiempo. El susurro del viento ascendía desde lo alto, descendiendo como una caricia mínima y constante, un latido lento que acompañaba tu avance en ese mundo suspendido entre sombra y silencio. Te detuviste un instante y cerraste los ojos para sumergirte en el sonido más tenue, el roce suave y moroso del kimono contra el cuerpo, el leve eco del crujido de la madera, el tintineo lejano del incienso, que parecía respirar en la penumbra. Abrió los ojos de nuevo y respiraste profundo, permitiendo que la humedad fresca y el olor a madera quemada penetraran en tus pulmones como un renacer suave. La oscuridad parecía moverse a tu alrededor, sinuosa e imprecisa, creando figuras fluidas que flotaban y se disipaban,
como un sueño que se arrancaba del tejido de la noche. 2 pasos después, rozaste con la punta de los dedos un objeto cubierto parcialmente por un paño gastado. La textura del tejido era áspera, seca, tan fría como un suspiro congelado. Lentamente apartaste la tela y encontraste un pequeño libro encuadernado en cuero oscuro, su superficie marcada por el roce y el tiempo. El aroma profundo y penetrante del pergamino antiguo ascendió hasta tu nariz, mezclándose con el aire húmedo y vibrante. Tus dedos recorrieron la cubierta, sintiendo las marcas de alguien que había pasado por allí mucho antes que tú, dejando en cada arruga historias calladas. El corazón se te aceleró apenas un poco. Esa corriente subterránea que recorría tu cuerpo amplificaba la tensión dormida. Te sentaste cuidadosamente en un banco, con la espalda erguida y la mirada fija en el libro. El murmullo constante de la lluvia, como un latido rítmico, se filtraba a través de las paredes. Era una melodía monótona y firme, una compañera fiel en medio de la quietud cargada. Extiendes las manos para abrir con delicadeza el tomo y descubres las páginas amarillentas, bordes gastados que crujían levemente. Las letras, escritas con tinta desvaída, eran apenas legibles, un código antiguo que parecía guardarte un secreto callado. Mientras tus ojos recorrían aquellas palabras dormidas, una corriente helada pasó otra vez por tu nuca, una respiración suspendida que no provenía del viento ni del tiempo. Algo se movía en la penumbra, fuera del alcance de tu visión, quizá apenas una presencia, una sombra que aguardaba sin prisa, paciente como la noche misma. El aire se volvió más denso, la oscuridad una envelopante tela negra que parecía querer envolverlo todo. Levantaste la vista hacia el pasillo abierto, percibiendo con cada fibra el peso insoportable del silencio vivo, la espera contenida y tensa. Antes de que pudieras reaccionar, el leve roce se convirtió en un suspiro largo y resonante, ajeno al viento o a las sombras, un sonido que llenó el espacio como un llamado contenidamente urgente. La tensión en tu cuerpo estalló en alerta, y una certeza silenciosa se instaló. Lo que hasta entonces había parecido una espera sin fin era sólo la calma antes de un movimiento inevitable. A la sombra y al silencio se unió entonces un nuevo actor invisible que tejía su propio misterio, aguardando paciente, fijo en su vigilia. Y mientras tus dedos se cerraban sobre el libro, un escalofrío cruzó la habitación, y el espacio se estremeció suavemente, como si el tiempo, por un instante, hubiese decidido detenerse para contemplar un movimiento imperceptible que marcaba el preludio de lo que estaba por llegar. La llave descansaba entre tus dedos con un peso inesperado, un frío persistente que parecía absorber la humedad que flotaba en el aire cargado del corredor. Al girarla lentamente en la cerradura, sentiste cómo el metal crujía bajo la presión cuidadosa, un sonido áspero que se prolongaba en la penumbra, mezclándose con el ligero suspiro de la lluvia contra el techo de paja. La puerta cedió de forma casi imperceptible, abriéndose hacia un espacio aún más oscuro y profundo, que obligó a tus ojos a ajustarse una vez más al velo de sombras. El umbral escupió una ráfaga leve y fría que rozó la piel expuesta debajo del kimono, un soplo que se arrastró como un aliento antiguo, dejando tras de sí un rastro de tierra mojada y madera quemada.
Avanzaste con pasos cautelosos, medidos como un ritmo sagrado, sintiendo cada punta de tus dedos posarse sobre la pared antes de permitir que tu peso siguiera su curso. La textura de la madera era distinta ahora, más áspera, con grietas ampliadas y manchas oscuras de humedad que se entrelazaban como secretos tatuados en el tiempo. Cada respiración que tomabas era un ejercicio de paciencia forzada, llenando tus pulmones con el aire denso, cargado de historia y silencio sepulcral. Un eco suave y lejano, como un murmullo ahogado, se filtraba por algún recoveco de la estancia. Una presencia callada que parecía seguirte sin ser vista ni escuchada. Y, aún así, tú continuabas anclado a la idea de avanzar, permitiendo que la neblina intangible de la oscuridad se deslizara sobre tu piel, mientras tu mente tejía una manta exhausta de precauciones y atenciones. Poco a poco, escuchaste el suave roce del kimono contrayéndose con cada movimiento, el delicado sonido de la tela raspando contra la madera vieja, un contrapunto a la calma tensa que sostenía el corredor. El aroma se hizo más complejo, como una mezcla de cenizas apagadas y hojas mojadas, un perfume de secretos antiguos que te envolvían en capas invisibles. Tus ojos captaron destellos mínimos en las sombras, partículas diminutas flotando en la luz tibia que cruzaba desde algún rincón lejano, como pequeñas estrellas atrapadas en un cielo en penumbra. Sostuviste el biwa nuevamente, acariciando sus cuerdas con lentitud reverencial. Cada hebra producía un leve zumbido, un susurro que parecía dialogar en silencio con la penumbra, un recordatorio tenue de vida entre el peso del olvido. El sonido apenas alcanzaba tus oídos, desvaneciéndose como un recuerdo a medida que tus dedos deslizaban esa vibración callada, la memoria trazada sobre cada nota contenida. Era un sonido que no desafiaba el misterio, sino que lo susurraba con respeto, manteniendo viva la débil llama de la vigilia. Continuaste tu lento tránsito por el corredor, cada paso marcado por un crujido leve, un rasgueo sutil que se fundía con el latido persistente de la lluvia y el suspiro del viento que se filtraba por las grietas, regalando un pulso extranjero en aquella calma casi inquebrantable. La madera parecía respirar bajo tus dedos, un latido dormido que contaba las historias de quienes alguna vez caminaron por allí, sus presencias diluidas en el polvo y el tiempo. De repente, al doblar una esquina, tus ojos se posaron en un reflejo metálico casi oculto, una superficie pulida que atrapaba con delicadeza el pálido resplandor de la luz que se colaba desde una pequeña rendija. Te acercaste despacio, sintiendo cómo el frío se intensificaba a tu alrededor, extendiéndose desde el suelo hacia tu rostro, envolviendo tu cuerpo en una capa invisible que parecía alargar el momento hasta que todo se volviera elástico y pesado. La respiración se convirtió en un susurro controlado, una entrega silenciosa al ritmo pausado del encuentro. Era un candado antiguo, oxidado pero intacto, colgando de una puerta cubierta de polvo y sombras densas. La llave parecía apuntar hacia él, una promesa contenida que pesaba en tu mano como el preludio de un cambio. El largo eco de la noche te acompañaba, amplificando el gesto que decidiste hacer con una lentitud que rozaba lo ritual. Con un pulso apenas perceptible, insertaste la llave en aquel candado, sintiendo cómo cada giro requería una paciencia infinita y un control extremo. El murmullo del mecanismo fue consecuencia de esa cuidadosa danza, un hilo sonoro que se desplegaba despacio,
casi como la respiración misma de la casa, desvelando capas de historias silenciosas. El candado cedió y cayó con un tintineo alto y claro, abrupto como una gota que rompe la superficie de un lago quieto. Tus ojos buscaron el espacio abierto, revelando una habitación que, aunque velada en sombras, parecía guardar secretos aún más profundos. Entraste con un peso medido, sintiendo la irregularidad del suelo bajo las sandalias y el tacto firme de las paredes quebradas contra la palma. El aire era más frío allí, impregnado por un aroma a tierra húmeda y ceniza apagada, un perfume que hablaba del paso del fuego sobre la madera, del desgaste inevitable. De los años, el silencio era más denso pero no roto, pulsante como un cuerpo dormido que aún late bajo la epidermis del tiempo. Tus ojos, ya cansados, se adaptaron lentamente, descubriendo poco a poco los contornos de muebles cubiertos por telas desteñidas y polvo espeso, restos de una vida suspendida en el olvido. Cada sombra era un retazo, un fragmento de historia a medio revelar. El frío continuaba colándose en cada fibra de tu kimono, arrastrando sobre tu piel sensaciones irrepetibles y sin embargo familiares. Al avanzar, un susurro más profundo comenzó a llenar el espacio, un aliento levemente audible que parecía no pertenecer al viento ni al silencio. Sostenías el biwa con firmeza, la madera vieja acariciada entre tus dedos, un vínculo tangible con tu existencia y con la noche que se desenrollaba a tu alrededor. Tu corazón latía despacio, acompasado al ritmo cadencioso del murmullo y de la espera. Entonces, una sombra se deslizó imperceptible en el borde de tu visión, un movimiento que detuvo tu respiración por un instante. No había miedo en ese respiro, solo la certidumbre del misterio que aguardaba tras la penumbra. Extendiste tu mano hacia el objeto oculto en la habitación, esa figura lejana que parecía susurrar en silencio, llamándote sin voz. El roce frío del metal en tus dedos despertó un estremecimiento que se extendió hasta la nuca, una vibración profunda y contenida. Y mientras tus dedos cerraban el contacto con esa presencia, un suspiro oscuro descendió desde el infinito, un latido silencioso que llenaba el espacio y arrastraba la noche hacia un instante que ya no podía posponerse. La calma cedía paso a un tiempo más denso, y tus ojos se encontraron una vez más con la puerta por donde habías entrado, ahora ligeramente entreabierta. Allí, en ese pequeño resquicio entre la sombra y el olvido, un brillo sutil parpadeaba, como la luz que anuncia un amanecer antes de su llegada. Unos pasos leves resonaron a lo lejos, como una conversación muda entre la sombra y tu propia vigilia. Y entonces la noche te habló en un silencio cubierto de promesas. La siguiente llave estaba a punto de girar, y con ella el instante se rompería para revelar el destino oculto tras la oscuridad. La llave giró con un suspiro contenido, liberando el cerrojo que sostuvo durante tanto tiempo los secretos de aquella habitación sello del tiempo. A medida que empujabas la puerta, su peso cedió suavemente, como si rendirse ante tu presencia fuera un acto de confianza largamente postergado. La oscuridad se abrió paso, una sombra menos densa que invitaba, más que intimidaba. Tus pasos, lentos y reverentes, siguieron la ruta marcada por la madera desgastada y húmeda, que crujía con una voz antigua
que parecía narrar historias sin voz. El aire, más fresco y profundo, trajo consigo aromas complejos, tierra mojada, el humo apagado de un rescoldo lejano, y el tenue perfume de pergamino viejo desprendido de páginas olvidadas. Esa mezcla sacó de ti una sensación que rozaba la melancolía, como si el tiempo, en ese espacio, se hubiera resignado a descansar y esperar. Tus dedos rozaron la superficie áspera de las paredes, llenas de grietas que retrataban el paso de las estaciones, y en cada surco sentiste el latido mudo de vidas que habitaron esos rincones, ecos que se entrelazaban con tu propia historia. El silencio densificaba el ambiente, y en medio de esa quietud casi palpable, regresó el contacto tibio y familiar del biwa entre tus manos. Deslizaste los dedos por las cuerdas, despertando un murmullo tenue que reverberó suavemente, como si la casa misma respirara a través de tu música. Avanzaste hacia el centro de la estancia, y tus ojos comenzaron a adaptarse a la penumbra, que ahora parecía menos hostil, más cómplice. Allí, sobre una mesa cubierta por una tela que llevaba el peso de los años, reposaba un pequeño libro encuadernado en cuero gastado. Su presencia no era fortuita. Parecía un último mensaje cruzando el muro del tiempo para llegar hasta ti. Lo tomaste con cuidado, sintiendo la superficie lisa y al mismo tiempo rugosa entre tus palmas, como si en sus páginas se escondieran no solo palabras, sino silencios y verdades a medias. Cuando abriste el libro, un aroma terroso y antiguo se elevó, mezclando el tiempo pasado con el presente en un instante eterno. Pasaste las páginas gastadas con delicadeza descubriendo escrituras aún legibles, trazos de un pasado que ahora se derramaba ante ti. No eran solo relatos, sino un testimonio de resistencia, de esperas y vigilias similares a las tuyas, noches largas llenas de incertidumbres y una constante búsqueda de sentido en la oscuridad. Por un momento, cerraste los ojos, escuchando el sutil eco de la lluvia que continuaba su danza incansable allá afuera, y el lejano latido del viento entre las hojas húmedas. En esa quietud, sentiste la fuerza serena de aquellos que te precedieron, como una corriente invisible de compañía que atravesaba el tiempo y el espacio para sostenerte en tu vigilia. Aquella sensación de conexión profunda disipó el peso de la soledad que tantas veces había amenazado con volverte un susurro más en la noche. Tu respiración se volvió más pausada, cada exhalación un remanso de calma que se extendía desde el pecho hasta la punta de los dedos. El biwa volvió a vibrar, ahora con notas que parecían trazar un puente entre la fragilidad y la esperanza. No era un gesto de lucha, sino de aceptación, un canto reverente a lo que fue y a lo que aún podía ser. Al bajar la mirada por última vez hacia el libro, entendiste que aquella casa, aquella oscuridad y esa llave no eran instalaciones de un encierro, sino guardianes de memoria y tiempo. Guardaban la historia de una vigilia que, aunque agotadora, sostenía el misterio fundamental de la existencia, la espera paciente del amanecer. Con un gesto final, cerraste el libro con un delicado suspiro, sintiendo que cerrabas también un capítulo que permanecía abierto en tu alma. Permaneciste allí, en el centro de aquella habitación inmóvil, un instante suspendido en el tiempo,
Afuera la lluvia aligeró su ritmo, como si la naturaleza misma quisiera susurrarte que la noche cede paso a un nuevo día. Lentamente, una brisa tibia entró por la ventana abierta, acariciando tu piel y llevando consigo el aroma renovado de tierra mojada y hojas frescas. Tus manos soltaron el bigua que quedó reposando sobre la mesa, y un silencio amable comenzó a instalarse, cálido y envolvente. Ya no había temores ni sombras amenazantes, solo el eco de las historias contadas y por contar, un legado que cruzaba generaciones y que hoy, por fin, reconocías con un susurro de entendimiento. Te acomodaste en el tatami, dejando que el cuerpo se relajara y la mente se despejara sin prisas. El aroma del incienso se fundió con el fresco aire de la mañana que se acercaba, y la luz apagada se volvió lentamente un presagio de claridad. Esa noche la vigilia llegó a su fin, mientras tú permanecías completo, encerrando en ti un poco de aquella serenidad que solo los silencios compartidos saben lograr. Al cerrar los ojos, sentiste la promesa callada del amanecer, un suave abrazo que serenaba la historia y te preparaba para descansar. En el eco lejano de la lluvia y el murmullo del viento, una calma profunda te envolvió, y la noche se convirtió en un susurro dulce al oído, una caricia oscura que arrullaba el alma hasta el sueño. Así, mientras el mundo giraba y el tiempo seguía su curso inevitable, el silencio se transformó en compañía, y la sombra fue solo un leve recuerdo bajo la luz que pronto despertaría. Y tú, finalmente, te entregaste a la paz que buscabas, envuelto en el tierno abrazo de una noche que encontró su final sin prisa, sin miedo, solo con la promesa siempre renovada de un nuevo comienzo.